Malea, ya. O ula o makai kausi. O ke sa fai, o mo awai ke leo. Fontanga ma o iloi. Le lo loko le tu ma e whanua sa moa. Le loke makai. Ai le maramai le angango isi whasao sao. Ngā kua whai le avo le sofa makai ngi mo mai roi le koe vai kua. Ai akala mo mai ngai o isi tanka ia kuskusi. Le au tusi le manu. Le ka ko yung leske. Se o le kele yo meanga o ke vai ai. E peisi lunga o mga koisi kanga sa fai kawai. A makai o le pu. Ai atu si le sae. Ia tanga kasia le fomo sa awai. Ai le maramlama i lo loko o anga whanua ia e whelawha iai ia makai o. Ia tūlanga foi lare na. E kai peo menge o le i whaka. O le kele o ngaka fia. E kaule o pui whaka. Ai lako ke le experiencing al me ngo o le i whaka. E lenga ke ngā a o a me kau whai le i whaka. Ma le tau mo unga le i whaka ma le mele o le whale lenga. Makusi ngā u. A olo e whai whale lenga. Whale nganu. E a fia fo e mai whaka. O pātis u mai rua. E kau whai o me le lo. E le koe ka ua po e sa. Ai paua le mea. E o ale kaka sa. Ua makua ko e le ala nga wha maurolo. Marika kanga se. E le koe aga i upu po e sa. E o aia ki o e nga e sa. E ke makua ko kolo ai lo. Ai a uma long whai whale lenga. Uma. E le koe o Yesu. E le pe o mea ia nga whai whale lenga. E uma whale lenga. Ai koe ranga ngai whao ngai isi mea e le kāle whenai. E kupo e pele fisiki. E le kokele le maururunga ia suafa kongo le palmenge. Ai agia li mai i. E makua le malmalama i le ngā tū malanga lua sama. O le e vaku e mako ua uma. Ai koe whao ngai whai isi mea. Le mea foi leo le whale lenga. An apology, a leo's admission of guilt. I lalo le tulafono, a leo's admission of guilt. O leo whai ei uma. O le tulanga lana, e le tau. O leo mai e whamsino nei, e learn nai fo i e, al whamela. E lei pe a oku i tangata mai tua e whaia i a le sanga. Kaka malmalama, kaka Tuilaepa. Awala ko ngisi academics. Kako university le la ko kele vai ma fapenga. Kusi ho le e tatu tu ma tatu wa fanua. Here say uma. E lo sa fai ko. O forma study le la voi. E tu ma fanua. Ma me voi le e ke o ki ala ke le. E le si isi pakai ko lua mako kua. O le si ua ongo se fuka usanga. O makai, o le si ua lima se fuka usanga makai. E whaile awa le mako. O whano, e sa whengo lea. O fisiri lor ko lua lea. O lala mea o whapea in whaile. Ai whai mai kara na muri le konu. O i sa whapea na o tatua. O le fo i sa whai i whango. O longo winga. O le si patangata. Nā ngā koe sa whai ni whonga e leo makau po le hale winga o le mea ma le mea whai kongo i whonga. O le turangala na ta ua tere mene i tutu tatu tei. Ai matou wā inga i le turangale i e fwoi whamisinonga. E awea i ai whanau le HRPP. Lala fwoi na mo pui ngā whamisinonga. Sa matou talo ai. E le whamisino si. Oua na te whaia le whamisinonga lea na whaina solufu tolu i ulai. Le pili. Nanga ia afia ia. Ai whaia langa i unga ki whai.
a o le matou fatuanga na fai lunga pui ngol ma matou famsu ala melena tu ma o malong fai le unga na nga a ve se lo fe nga malolo o ma fa ka o mai no le famsu ngol mai fa ala ngale sa fa ye se umal mele ale tulanga la ya maka au fa ale matou la whanau no ta inga. Ia mausari me e whamamau le history o Samoa. Le lau o koe karangoa, o kere o karangoa kura ia au ko. On se situ a karangoa ki a ke ko whakumau historical events. Mea na tutupu mo tātou whanau nula. Mea na tutupu. E rano o talanoa, e leo le talanoa e whaleanga le ia se mtangalanga po se branch. Ala mo kalamo ia fatu mawina. Le manga o le tato political history. In ia saon fa mau mo tato whanauluna. Ia, o fesi umi o lau introduction o upu amata. Al temil ne. Ya la fanno lo gatto per dentro ufficiale. Io mi ammassa di alle un tatto ufficiale. Tatto lo fuori, ma lei è. Ma non fiona le a mai le fai una poi fa sinoma le le sa le o foi o Paulo Malele mai sione. Io la guardia sa bolia foi fa fonga nei fa o le tira o fiona. Le so wale bo mai le fai unha ia. La o fa monia le sul natula fonga. Le so fina no fiona. Ole morianga le. O morianga mi fa ulu leo. Ia vai ngā moria sa tong whai ai e whaafia koe mā ai o le mea te whiwhia ai ua o le mea le tā wai le mea lea o le wame whai o whamsnama mea voi le justice delay is justice denied. O le umi o kolo mo kolo. Ia se whamasino e sa ili ai le sa o malami o tolo. O le umi o kolo. E iwa. O le so swangi e sa ilinga o le ami o tolo. A wakili ai o ngā whakumawinga le le ami o tolo. O le man tau whai le ia le whamasino ale. Ai o ki whawhakai, o whai o te le o palmi. A wān whai o palmi. Ia, o lolo, o le kua inga whoilanga, o le akua i fua whamsi. O lae e sa o ala to whai. O te le ia fia fo i se moria. A whauwhaunga karanga. Ai a whai, a whauwhaunga ia, e ia lau ka masoso. E a fua i lunga whamkaranga kau whaase ia na whai. E le olapi. E ma le vaenga fōre le sasa ia ngā. Le lan whakupu i le ika. O tangata ia te au ma le HRPP. A o le vaenga lea ngā lako whai a mea. Le lan wakangi mai. O le kokelo lako ngā. O kakal fast. Sa la lafi e koe. Ai whaanga le manu mo meo o le whaangimo o menge o ingoa kuskusi i runga whasota inga i la lafia. A lana whailana la lea wālua lua. Lea o sau sako ai le Municipal Agriculture. Ma kua ia i lo mea kua ia i fo ia ois. I le mele o le afo i le
o le power hungry ma meo o lo ngofo whangalo o malos whangai kupe i lo ainga ma la whangau e la usau saolo ya la yonga kulo ya ole la saolo mele ole la avelo i le tulafa e whengo fifo ya la to wa la kula wale malo la ya la ku uma fa mongo meo yo me lo e va kapalo e va la me mo ko ye ma fa o sini ngale kula mai lo ma fa o le la o fai kongwa i kai ni ya ta misno ya ai la ya masa u roli e moriana le pawa le mea nga o makua ma kapa mai ya leo ya ka isa fam klang o nga mo la tu o fai le o a meseri maka upula le wanga langa i maka upula e pe e kaya o le feso kingo o lungala o a usa planning o wanda ile mole meo kangaka o iai ni manatu leanga fa o fautoina leo al komsinga le kaime lea ya agent vai o le whafuenga o le whamasinonga ma le whakalamoanga o le opa e lua ka nga la whaia meia ma le poki maka o Brenda salo i siki i le kaimi le ngā ma tautala noa ma la tau ia la afia ia ma mai longo mai a le mele ua iai wa tala no mai tama le fau mai le fai la ko mai e ko kon raka ya a ko siri le lo siri a ala me wo moria ngale ai le moria le mal ko ya me se fai mon sa ka moria mal ko ya e me se fai mon la no o el cocolula ngai u fai pui le se foi mkau e ke mai kuele u me ke mai kua o out ma fofa e me ke mai kua e mo foi mo soi fo e le la cocolula sa o talanola ya ite e to lua tawatana la tu hentinga ke sa kon fakana o Brenda ma as o e talano ya i soso nyale ya to la ngal ke lo meya o kala o hia sei ala una sa la to felo ai ma koi ma la afa ma vaga ya ngabon saule tala eke natal no tu ya Brenda me Brenda se lo ma va ko uma ya information dia mai le official le on fo ka so sangi e fa ke fe nga vo on ka pa le o ia le nga fam kala me la ma ai nga lula e former commissioner ya asia mas fe ka ya mo lo ke mo ma pa ko mo ya ala la fam kala ela ya ma se me no wa fia ke au te whamalo fo i whamsino sa whaia i le lava o sa ia ala o taria tuna